Pelaksanaan reses anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Banjarmasin nang dilaksanakan di daerah pemilihan masing-masing benar-benar dimanfaatkan wakil rakyat untuk menjaring aspirasi warga. Aspirasi nang disampaikan warga di antaranya masalah hidran, perpipaan penanggulangan kebakaran, mobil ambulan, bantuan nang salah sasaran, pelatihan UMKM, serta jua infrastruktur. Pelaksanaan reses anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Banjarmasin nang dilaksanakan di daerah pemilihan masing-masing dari tanggal 20 sampai 22 Oktober 2024 benar-benar dimanfaatkan wakil rakyat untuk menjaring aspirasi warga. Sebagaimana nang dilaksanakan anggota DPRD Banjarmasin Haji Muhammad Makmur dari Dapil Banjarmasin Timur nang mendengarkan berbagai keluhan warga Jalan Cempaka Putih RT 8 Kelurahan Kebun Bunga, tengah hari Selasa 22 Oktober 2024. Aspirasi nang disampaikan warga di antaranya masalah hidran perpipaan penanggulangan kebakaran, mobil ambulan, bantuan nang salah sasaran dari Dinas Sosial Banjarmasin, pelatihan UMKM, serta infrastruktur pembuatan pintu gerbang. Tapi banyak infrastruktur yang juga yang tidak bagus di wadah tempat kita ini. Jadi tolong jangan sampah aja yang kemudian manusianya, sumber daya manusianya harus baik. Bukan sampahnya aja. Sampah ada sebagai bentuk kekotoran, tapi kalau hati kita yang kotor lebih daripada sampah, Pak, itu kotornya. Jadi saya mohon yang terbaiklah untuk kampung dan Untuk menjawab permasalahan nang telah diajukan warga dalam kegiatan nang dihadiri Lurah Kebun Bunga ini, maka dihadirkan pula perwakilan dari Dinas Sosial, Dinas PUPR, serta BPBD Banjarmasin. Anggota DPRD Banjarmasin, Haji Muhammad Makmur, wayah ditakuni Prima TV, memadahakan ada beberapa usulan nang telah disampaikan warga. Sebagian sudah mendapatkan jawaban dari instansi terkait nang turut hadir dalam penjaringan aspirasi ini. Namun usulan yang disampaikan nantinya akan dibawa pula ke DPRD Banjarmasin untuk dijadikan pokok-pokok pikiran Dewan agar nantinya bisa ditindaklanjuti oleh pemerintah kota. Terkait permintaan warga mengenai mobil ambulan untuk operasional warga, menurut politisi Partai Demokrat ini nantinya akan disampaikan dengan instansi terkait. Ini dari aspirasi masyarakat, warga di sini menghendaki adanya perbaikan struktur, kemudian perbaikan sosial, kemudian terutama kayak permintaan ambulan untuk warga di sini, karena sudah lama warga menanti-nantikan, sampai sekarang belum terrealisasi. Kemudian minta hidran untuk pemadam kebakaran dan sosial-sosial lainnya. Kira-kira itu, dan ini nanti akan kita bawa ke pokok-pokok pikiran di DPR untuk ditindaklanjuti bisa ke pemerintah Kota Banjarmasin. Itu. Haji Muhammad Makmur memadahakan pintu gerbang di setiap gang di kawasan Cempaka Putih jua menjadi perhatian warga. Mereka menginginkan adanya keseragaman karena selain memudahkan pengguna jalan yang melewati kawasan tersebut, jua supaya terlihat indah wan menarik. Pintu gerbang, masalah pintu gerbang, idealnya sih pintu gerbang itu dari gang satu dengan satunya diharapkan seragam supaya dari segi keindahan juga nyaman dilihat. Sementara ini kan kita lihat, perhatikan ada gang tapi ada tidak ada tanda-tandanya kan itu, jadi membingungkan. Iya. Jadi kita harapkan nanti ada keseragaman lah, dan kita akan konsultasikan ke dinas terkait. Apa harapan pian, Pak, pada pemerintah kota, terutama instansi terkait, agar nantinya bisa aspirasi ini bisa terlaksana, ya? Kami berharap semua aspirasi dari warga bisa terealisasi, dan intinya semua adalah untuk mewujudkan Kota Banjarmasin yang lebih baik. Haji Muhammad Makmur berharap seberataan usulan warga nang masuk menjadi pokok pikiran Dewan ini nantinya akan menjadi perhatian wan masuk dalam skala prioritas dari pemerintah kota untuk dilakukan perbaikan.